Lamborghini Chicken ni inkoko ya mbere yenze kurusha izindi ku isi. Ku isura y'umukara ukabije koko. Amagi n'inyama zayo nabyo ni umukara. Ni gute twisanze aha hantu Aho igi ry'inkoko rigura amadolari 16, nibura dukubye nuko idolari rigura dusanga rihagaze 23. Byumvise neza, rihagaze 23. Mama yake. Wakwibaza ngo inkoko yihagaze angahe? Yakomotse he? Kuki se umukara bikabije? Nge ndi Ish Robert, ikaze. I am Semani, inkoko y'ubupfumu ndetse ikaba inkoko y'amayobera. Bamwe bifata nk'inkoko ifite imbaraga zidasanzwe, ishobora guhuza isi y'abantu n'imyuka. I am Semani ni ubwoko bw'inkoko bukomoka muri Indonesia, cyane cyane mu gace ka Java. Izina I am risobanura inkoko mu rurimi rw'Indonesia, naho Semani risobanura umukara wuzuye. Inkoko ifite ibara ry'umukara ku ruhu, umunwa, amaso ndetse n'inzara, amagufa n'inyama. Icyakora amaraso yayo ntabwo ari umukara, ahubwo agaragara nk'umutuku w'umwijima cyane. Abahanga bamwe bavuga ko I am Semani ikomoka ku bwoko bw'inkoko bwitwa I am Bekasare, katurutse ku kuvanga inkoko z'ishyamba zitwa Red Jungle Fowl na Green Jungle Fowl, bikaba byaratangiye mu kinyejana cya 12. Inkoko ya I am Semani y'ingabo cyangwa isake ipima ibiro biri hagati ya 2 kugeza kuri 2.5, naho ingore cyangwa inkokokazi ipima ibiro biri hagati ya 1.5 kugeza kuri 2. Nk'uko wabyumvise, isinya ry'agatazi hano ry'imodoka yenze itigonderwa na buri umwe uretse abaperezida n'abandi twita abajejeta faranga. I am Semani, inkoko y'amateka yenze kurusha izindi ku isi, izwi cyane kubera ibara ryayo ry'umukara wuzuye kuva ku mababa kugeza ku magufwa n'inyama. Iyi nkoko ni ihenze kurusha izindi ku isi. Imwe ishobora kugura amadolari 6,000, angana n'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 8,372,880, naho igi rimwe ikagura amadolari 16, angana n'amanyarwanda 23,127 n'amafaranga 68. Umuco gakondo wa Indonesia, I am Semani ifatwa nk'inyamaswa ifite imbaraga zidasanzwe, ikoreshwa mu mihango yo gutura, gusabira umugisha no kwirinda ibyago. Abaturage baho bayizera nk'inkoko ifite amahirwe. Ibara ry'umukara rikabije I am Semani rituruka ku mpinduka yihariye mu turemangingo twayo, ariyo DNA izwi ku izina rya fibromelaноsis. Iyo mpinduka ituma umubiri w'inkoko ukora melanine nyinshi cyane, ari nayo itanga ibara ry'umukara. Ubushakashatsi bwerekanye ko iyi mpinduka ituruka ku guhinduka kw'agace ka ADN kitwa ADN3 cyangwa endothelin 3 muri I am Semani. Ako gace gakora cyane kurusha ibisanzwe, bigatuma umubiri w'inkoko wose uba umukara, harimo n'inyama, amagufwa n'imyanya y'imbere. Ikigaragara nuko izi mpinduka zabaye rimwe rukumbi mu mateka, bivuze ko ubwoko bwose bw'inkoko z'umukara ku isi bushobora kuba bwarakomotse ku nkoko imwe ya kera ifite iyo mpinduka. Nubwo hatanditswe neza igihe I am Semani yavutse, hari igihamya ko Marco Polo, umuvumbuzi w'umutaliyani, yabonye ubwoko bwa sirkiye bwo mu bwoko bumwe bwa I am Semani mu Bushinwa mbere y'umwaka w'1900. Yavuze ko yari inkoko zifite ubwoya nk'ubw'injangwe, ziba umukara hose kandi ziryoshye cyane. Ibi bigaragaza ko mu bice bitandukanye bya Aziya byari bisanzwe bizwi ko inkoko ifite iriya mpinduka ifite agaciro gakomeye mu muco, mu buvuzi bwa gakondo no mu mihango ya kera. Uretse kuba ifite isura itangaje, I am Semani ni inkoko y'agaciro gakomeye ku isoko mpuzamahanga. Kwirora bisaba ubushobozi bwihariye, kandi abashoramari benshi bazikura mu bihugu bimwe bya Aziya bajya kuzigurisha mu Burayi na Amerika. Umuco wa Indonesia bakomeza kwibana no kuyikoresha mu birori bidasanzwe, kandi kubera ibara ryayo ridakunze kuboneka ku nyamaswa, abayobozi ba za kaminuza n'abahanga b'abaganga b'ikoranabuhanga bikoresha mu bushakashatsi ku mpinduka z'imiterere y'uturemangingo. Ko ya I am Semani urugero rwiza rugaragaza ukuntu ubumenyi bw'uturemangingo bushobora gusobanura ibitagaragarira amaso ya buri munsi. Ibyo bitwigisha ko mutation imwe ishobora kugira ingaruka zitangaje ku isura n'agaciro k'inyamaswa, ndetse bikatwereka uburyo ibintu bito mu turemangingo bishobora guhindura amateka, umuco n'ubukungu. I am Semani ni inkoko idasanzwe, ni igisubizo cy'uko ubushakashatsi, umuco n'amateka bigira uruhare runini mu gusobanura isi dutuye. Ushimiye ko twabanye. Ndi Ish Robert.